Былыыр-былыр хоту дойдуга байанайдаах булчут олорбут. Кини уоллааҕа. Уола бэрт сытыы, хотуу буолан баран биир куһаҕаннааҕа, ким да тылын истибэтэ, талбытынан сылдьарын сөбүлүүрэ. Тукаа, ыраатыма, үүтээҥҥиттэн чугас бултаа, ырааттаххына мунан хаалыаҥ. Биир күн уол туран бултуу сылдьан киис суолугар түбэспит уонна аҕата эппитин умнан киис суолун батыспыт. Күн ылан намтаан, киэһэрэн барбыта. Онтон киис ситтэриэхчэ ситтэрбэккэ ыраатан испитэ. Биирдэ өйдөммүтэ тыал түһэн, буурҕа буолан эрэрэ. Уол муммута. Арай ол курдук баран истэҕинэ, эмискэ мастар быыстарынан уот кылахачыйбыта. Уол үөрүүтүттэн аҕыйахта хаамаатын кытта булчут үүтээҥҥэ бу барыс гыммыта. Балаҕан таһыгар муус маҥан сэргэ турара уонна туох да суоҕа. Туох да бокуойа суох иһирдьэ көтөн түспүтэ. Арай балаҕан сып-сылаас, сып-сырдык, көмүлүөк оһох күүгүнэччи оттуллубут эбит. Көмүлүөк иннигэр иттэн эргичиҥнии туран көрбүтэ, үүтээн иһэ барыта күндү түүлээх сыбыылаах, муостата тайах тириитэ, оронноро эһэ тириитэ, истиэнэтэ тииҥ, саарба, киис тириитэ. Уол ол курдук олох сылааһыгар тартаран нухарыйан эрдэҕинэ, эмискэ таһырдьа тыас өрө кугунаабыта, түргэн сырыылаах тобоҕор туйахтара тыаһаатын кытта киис саарба таҥастаах киһи көтөн түспүтэ. Уол муммутун кэпсээбитэ. Муна сылдьар киһибин тоҥон, аччыктаан эрэйи көрдүм. Олус эрэйи көрбүккүн, киһи киһиэхэ көмөлөһөр аналлаах, мантан эһиги үүтээҥҥит ыраах, онон сынньан, күүс ылан бар, манна да булт баар буолуо. Сарсыарда буолан күн кытара тыгыыта уол уһуктубута, хаһаайын номнуо бултуу бараары бэлэмнэнэ сылдьар эбит. Эн манна чугас эргин бултаа, мин ыырым ыраах, киэһэ кэлэр кэммэр кэлиэм, ол эрээри хаһыын да мин барарбын-кэлэрбин көрөр буолаайаҕын. Сөп. Уол бултаах, астаах сиргэ кэлбититтэн сөрү диэн сөҕөр, күндү түүлээҕи, кыыл арааһын бултуйан астынар. Биир сарсыарда туран уол хайаатар да били киһитэ барарын көрөргө сананар. Кини киһитэ таһырдьа тахсан бараатын кытта ааны сэлэнэн көрөр. Арай көрбүтэ, хара харах харахтаабыта, хаптаҕай кулгаах истибэтэх, эбиэт толбон ойуулаах тобугар кэлэн тураллар эбит. Били киһибит сыарҕаҕа олороотун кытта аан тумаан ортотугар буруо курдук унаарыйан симэлийэн сүтэн хаалар, кэнниттэн суолун сабан дохсун буурҕа куугунаан түһэ турар. Хайдах-хайдах баҕайыный, киһим айыыттан атын айаннаах буолла дии. Киэһэ буолан күммүт хараҥарыыта оҕонньор тиийэн кэлэр, кини сирэйэ-хараҕа хомойбут көрүҥнээх. Куһаҕан киһи эбиккин, ытык тылба ытыктаабатын, уоран көрдүн. Мин баай хара тыа иччитэ, баай Байанай диэн буолабын. Мин туспунан дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсии сылдьан буолаайаҕын. Уол кэлин дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээн оҥостон, утуйаҕа да сатаан бултаабат буолбута. Дьон кинини итэҕэйбэт, күлүү гынар этилэр, оччоҕо уол ытыыра. Ол курдук хара тыа сымыйаны, албыны сөбүлээбэт, онтон тылыгар турбат киһи бэйэтин инникитин муннар.